Tes sentiers s'obscurcissent par les voiles du doute, de l'insécurité et de l'infortune. Ta maigreur laisse transparaître tes os. Ta pensée est obstruée par le ressentiment et la haine. Mais je voudrais te demander, pourquoi tant de malheurs t'accablent-ils? En as-tu idée de leur provenance? Pourrais-tu identifier qui en sont les auteurs? Ne pouvant rien comprendre, le seul moyen pour toi de les manifester, c'est de pleurer. Et comme Job, tu maudis le jour de ta naissance, ce jour où tant de familles se réjouirent de ta venue. Ce jour où par toi Dieu brisa les chaînes de l'infertilité. Ce jour où un homme fut appelé père et une femme mère. Mais tu maudis ce jour à cause de tes souffrances, à cause de tes peines. Ce jour fut l'apogée du règne de la honte dans la vie d'un couple. Ce jour fut la preuve de l'existence d'un Dieu surnaturel. En as-tu conscience? Ce jour fut l'exaltation d'un couple qui vécut dans l'attente, dans la patience et la constance. Ce jour fut le plus grand miracle dans la vie de quelqu'un qui n'avait jamais connu la joie de l'enfantement. En ce jour, le soleil resplendit dans toute sa force. La lune se revêtit de tout son éclat. Les étoiles remplirent le firmament et les fils de Dieu crièrent louange et honneur. En ce jour, la terre s'émut et les mers mugirent leurs flots parce qu'un champion venait de naître, un conquérant venait de voir le jour. En ce jour, les sept tonnerres firent entendre leur voix. Les puissances du ciel se détachèrent et le séjour des morts prit panique parce que venait de naître la véritable vie. Celui qui offrirait aux hommes la pomme de l'éternité, de la véritable éternité. En ce jour, les ténèbres plièrent leurs ailes, couvrirent leurs voiles, parce qu'ils ne purent résister face à la splendeur de l'éternité. En as-tu conscience de qui tu es? Peux-tu le comprendre maintenant? Sais-tu que tu es un héros? Qu'importe si les autres te traitent de zéro. Regarde au fond de toi, il est un être fort, grand et magnifique qui soupire après son éclosion, qui soupire après sa naissance. C'est son 21e jour, laisse-le éclore. C'est son 9e mois, laisse-le naître. Il est un être infini, donne-lui de la place. Laisse-le agir et il te hissera sur les sphères de l'impossible et de l'extraordinaire. Quand vois-tu l'excellence et la félicité? Il est le germe de l'excellence. Aimerais-tu poser les pieds sur les pavés de l'éternité? Il en est le fondement. Aimerais-tu t'abreuver à la source de l'inspiration et de la grâce? Il t'en offrira un vase d'or pour y puiser. Que recherches-tu? Tes repères? Il est l'étoile polaire. Mais nul ne peut le retenir excepté toi. Il s'appelle la vérité, l'innocence, la pureté. Il est la vie, il est la percée, il est la transcendance. En principe, il n'a pas de nom car ce ne sont que des qualificatifs. Il s'appelle Je suis. L'être intemporel, l'être infini et universel dans lequel toutes choses trouvent leur naissance, leur subsistance et leur fin. Tu portes en toi les germes de la divinité, mais tu n'en as pas conscience. C'est pourquoi tu peux pleurer, être froissé et angoissé sur les vicissitudes qui t'oppressent. Pourtant, il te faut juste lever ton bâton comme Moïse, et la mer de l'humiliation se partagera ça et là. Il te suffit de frapper le Jourdain de ton manteau comme Élie, et tes craintes et tes doutes se hisseront comme deux murailles pour te laisser entrer dans la félicité, dans un épanouissement ineffable, dans une vie de gloire. Il te suffit de frapper le rocher de la honte et tu pourras t'abreuver à la source du courage et de la témérité. Lève ton vase comme le vase de la pauvre veuve et tu verras couler la vie en abondance, tu verras couler l'inspiration, car tu portes en toi la semence de l'infini. Waouh! Maintenant tu souris, car tu vois tes yeux briller et ta pression artérielle s'harmoniser comme jamais avant. Tu voudrais alors répéter mentalement ces paroles. Tout revient à l'ordre, tout s'harmonise. Toutes mes peines ne sont plus qu'un lointain souvenir. Oui, un lointain souvenir. Aujourd'hui, j'en ai pleine conscience. Je suis un Dieu en devenir. Un Dieu en devenir.